Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ra gaw, gindan jaw na mungga hkam la nga ni yawng a ntsa hta, tanawng hpring tsup nga u ga. Dai ni rau sha kalang bai mungga hta n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na gaw, shalawt ya ai mungga ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Karai Kasang a mungga re ai teng jang, dai Karai Kasang a mungga gaw anhte a asak hkrun lam hpe galoi mung shalawt ya ai re. Na asak hkrun lam hpe jam jau shangun ai, na asak hkrun lam hpe lit li shangun ai gaw, Karai Kasang a mungga n re. Karai Kasang a mungga jet ai rai yang gaw, nang hte nye a asak hkrun lam hpe galoi mung shalawt ya ai, galoi mung lawt shangun ai re, ngu na mungga hte n-gun jaw mayu ai. Chyum daw hpe hti mayu ai. Yawhan laika daw kaba 8 kaji 32 hta, tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na ra ai, ngu nna tsun mu ai. Mungga hta yu shaloi, tengman ai lam mung nanhte chye lu na mara ai rai nna, yang gaw tengman ai lam ngu hpa baw ta, Karai Kasang a mungga hpe tsun ai re. Karai Kasang a mungga. Dai majaw dai Karai Kasang a mungga, dai tengman ai lam hpe nanhte chye lu na marin dai rai nna, dai mungga hpe anhte chye lu na re, dai tengman ai gaw nanhte hpe shalawt dat na re. Karai Kasang a mungga tengman ai lam gaw anhte na asak hkrun lam hpe shalawt dat na re. Dai majaw Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe lit li shangun ai n re. Karai Kasang a mungga jet ai mungga gaw anhte na asak hkrun lam hpe galoi mung kumhpu shangun ai, galoi mung anhte asak hkrun lam hpe shalawt ya ai mungga re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang ngai na asak hkrun lam hta e, tengman ai, jet ai mungga hpe kaja wa lu wa shaloi, dai Madu Yesu Hkristu ngu ai mungga gaw, na kraw hta, nye kraw hta shanu wa shaloi, anhte na asak hkrun lam ni lawt wa na re. Dai ni anhte gara kaw n lu lawt taw ai ta? Dai ni anhte na asak hkrun lam hta tinang a myit ra ai lam kaw na anhte n lawt hkraw re. Rai timung, Karai Kasang a mungga gaw ndai kaw na anhte hpe shalawt ya ai. Nang ngai hpe galoi mung lit tsang shangun ai re. Dai majaw mungga hta tsun ai gaw, hkri ba na lit li gun ai ni, ngai kaw wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na. Dai majaw Karai Kasang a mungga teng ai rai jang, anhte na asak hkrun lam hta nang ngai galoi ma lit n di ai. Dai Karai Kasang a mungga hta rai wa ai shaloi, anhte na asak hkrun lam galoi mung ban sa ai, chyeju lu ai. Ngu mayu gaw, na a asak hkrun lam hta, hpa lam hta rai timung, lit li na n re. Rai timung, Karai Kasang a mungga, jet ai mungga hpe nang ngai n lu hkam la shi yang gaw, anhte alu bang na yang mung grai lit li na re. Mun mi bang na ma grai lit li ai, mun lahkawng bang na ma grai lit li ai. Rai timung, Karai Kasang a mungga, jet ai mungga hta rai wa ai shaloi, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara, Karai Kasang a ninghtoi a matu mara nga jang, anhte gaw lit li na lam n nga ai. Hpa majaw ta nga shaloi, Karai Kasang a mungga gaw anhte hpe shalawt ya ai. Anhte yak hkak jam jau hkrum taw aten, myit kaji karen taw aten hta, anhte hpe Karai Kasang a mungga gaw shalawt ya lu ai. Dai majaw myit kaji karen taw aten hta Karai Kasang a mungga gaw hpa baw tsun ai ta? Ngai hpe n-gun shaja ya ai wa a majaw, nga na tsun ai. Ngai hpe n-gun shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai dang kau nngai. Dai majaw anhte myit kaji karen taw ai ahkying aten ni hta rai yang, Karai Kasang a tengman ai mungga gaw galoi mung shalawt ya ai, ngu hpe n-gun jaw yu. Dai rai yang, dai ni, ndai mungga hkam la taw nga ai tsawra ai Hkristu hta e nu wa hpunau ni hta, gara shara kaw lit li taw ai, hpa baw galaw na kaw lit li taw ai, kalang marang dai ni anhte kyu hpyi na grai lit li ai, kalang marang Karai Kasang hpe anhte shakawn dat na, Haleluya ngu na shakawn dat na grai lit li ai. Kalang marang anhte na asak hkrun lam hta, alu bang na lam hta lit li ai. Anhte asak hkrun lam hta Karai Kasang a mungga madat hkam la na lam hta lit li nga ai. Rai timung, ndai lam ni hpa majaw anhte na asak hkrun lam lit li ta ngu shaloi, Karai Kasang a jet ai mungga hpe nang hte nye kraw hta n du hkam la shi ai majaw rai. Dai majaw, kalang marang mungkan mabyin hta yu shaloi, ramma aten hta, sumtsaw sumra aten hta, sumtsaw mahtai lu nna grai lit li ai nga ni kadai n nga ai. Sumtsaw mahtai lu nna grai myit ru ai nga ni kadai n nga ai. Hpa majaw, gaja wa tinang a kraw hta e, tinang gaja wa myit mada ai, tinang gaja wa hkam la mayu ai, tinang hta gaja wa ra nga ai lam hpe anhte lu ai shaloi, anhte galoi ma lit n di ai. Dai zawn sha, anhte na asak hkrun lam hta ra ahkyak dik ai gaw hpa baw ta? Karai Kasang a jet ai mungga re. Dai jet ai mungga ngu ai gaw Yesu Hkristu re. Yesu gaw mungga la tsun ai, lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai. Majaw ndai mungga la yu shaloi mung, tengman ai lam mung nanhte chye lu na marin dai rai nna, tengman ai lam gaw mungga hpe anhte chye lu na re ai. Dai tengman ai lam gaw, dai tengman ai mungga gaw hpa baw bai galaw ya ta ngu shaloi, anhte hpe shalawt ya ai. Dai majaw tengman ai mungga ngu Yesu Hkristu anhte kraw hta nga wa shaloi, hpa lam kaw ma anhte lit li na n re. Karai Kasang gaw anhte hpe lit li shangun ai n rai, shalawt ya re. Dai majaw kabu gara ai myit hte anhte kyu hpyi lu na re. Kabu gara ai myit hte anhte Karai Kasang hpe shakawn lu na re. Kabu gara ai myit hte anhte lam shagu hta sak jaw ap nawng lu na re. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang ngai na asak hkrun lam hta, kabu gara ai myit hte Karai Kasang a myit ra ai lam hta, Karai Kasang a magam lam hta, Karai Kasang a sasana lam hta, tinang a dinghku hta, kabu gara ai myit hte Karai Kasang hpe nang ngai shakawn kungdawn lu ai, daw jau lu ai, ap nawng lu ai, sak jaw lu ai, bang jaw bang ya lu ai nga jang, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ga. Hpa majaw, nang hte nye a asak hkrun lam hpe ndai ni byin shangun ai gaw, anhte a asak n re ai, Karai Kasang a tengman ai mungga gaw nang hte ngai hpe shalawt ya ai majaw re. Dai majaw gaw, dai ni kaw na anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, galoi mung myit dum ga, tengman ai mungga hta anhte ru jung nga ga, tengman ai mungga hpe anhte manoi nga ga, dai tengman ai mungga gaw hpa baw ta, dai tengman ai lam gaw hpa baw ta, Yesu Hkristu rai nga ai. Dai Yesu Hkristu gaw anhte a kraw hta shanu shara la yang, anhte na asak hkrun lam gaw lam shagu hta lawt ai chyeju hta anhte ni ning ngai lu na re ngu na mungga hte n-gun jaw ai, myit ru myit tsang taw ai, myit hkri lit li taw ai, myit pu myit pa taw ai, yak hkak jam jau taw ai nga jang, dai Madu kaw sa wa ga, dai Madu kaw anhte kanan nang ga, dai tengman ai lam hpe anhte chye na wa shaloi, dai tengman ai lam ngu ai mungga hpe lu wa shaloi, anhte a myit hkri lit li, myit pu myit pa ai, myit ru myit tsang ai, yak hkak jam jau ai lam mahkra kaw na, dai mungga gaw, dai tengman ai lam gaw shalawt ya na re ngu na, mungga kadun myit hte n-gun jaw ai, yawng a ntsa hta Karai Kasang madat na shaman let, chyeju jaw nga u ga, dai Madu a chyeju gaw nanhte hta e anga nga malit ga law.